Mi Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Anai kha mino khem ah khan solfa kan cawng i cumto nih khan a kan ṭhen chun i kan ruah ning bang rak si lo. Bes ka ṭha ngai rua a timi pawl kha ṭhen na an reng kai. Separate hrawnghrang um ko seh kan timi hna kha bes tin han rak ṭha deuh e tu he kan i mer saling si kaw kan khuai ah zong hong ṭha deuh ngaingai kan i lawm tuk ti kha langhter kan van duh. Hi thawngṭha ah lut colh ko usih law nihin hi Palm Sunday si e. Bible ca nih hin kutsuk hna nan don tiah ti nain cheukhat ah le tum hnah tiah ti fawn e. Palm Sunday ti hi tum hnah deuh kha va sawh caah tum hnah ni tiah kan chim lai e. Ka theihthiam an i zuam te usih ti kha on sawm kan duh hna. PowerPoint nan van ka bawmh te lai i Zekhariah ngan pakua hme pakua kan hmuhmi cu i lawm tuah i lawm tuah Zion fanu fak pin au tuah Jerusalem fanu zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio amah cu teitu a si teinak cu amah ta a si toidor tein la cungin la fanote cungah i cit in a ra tiah Zekhariah a ngan pakua a hme pakua khan Bawi Jesuh Khrih sunparnak he rat te lainak kong kha chimchung bia kan hmuh. Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu zarh pani hi Hollywood tiah an auh, a thiangmi zarh tiah auh a si. Zeiruang ah dah a thiangmi zarh tiah auh a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih Minung khamhnak rian vawlei ah ra in a ṭuan rian a ṭuannak a donghnak zarh a si. Cucaah cun nihin hi thlarau mit in Calvary tlang khin a cuanh a si si ahcun zeitluk fak in dah Khrih nih na ca a tuar i vawlei ah hin zeiset dah na ca in ve ti kha nihin hi hmuh khawh ni caan a si. Jesuh Khrih cu a donghnak lai caan a phak tikah ni 40 chung rian ṭuan aa thawk lai tikah ni 40 chung rawl ulhnak zong kha kan hmuh. Hi caan hi hlanlio zumtu hna nih cun Jesuh ni 40 rawl a ulh caan vialte hi rawl an rak ul ve tawn. Rawl a ul kho lomi zong nih hi caan cu Pathian rian ṭuan Jesuh Khrih nih misual tlanhnak rian a ṭuan biapi tein caan pek in nunnak thap in rian a ṭuan caan si caah hi caan hi cu sunglawi tukmi caan a si tiah an ruah i zumtu paohpaoh hi Bawipa thawh ṭhan lai ni 40 chung hi rawl ul khomi nan ul thil dang zeihmanh tuah loin Pathian sinah pumpeknak an ngeih caan a si. Cucu Lent tiah an auh i nihin ni tiang te hi Khrihfa cheukhat le anmah Judah miphun hna nih cun an zulh pengmi phung ah a cang. Cu ni 40 rawl ulh donghnak zarh cu atu zarh hi a si. Palm Sunday timi hi Jesuh Khrih thawh ṭhan lai, a thi a thawh ṭhan lai zarh zarh pani hi Palm Sunday tiah an auh. Kan theih zungzal bantukin Jesuh a thih lai zarh cu nihin hi a si. Cucaah cun Jesuh hi van kan nek piak u law Jesuh Khrih hi Bethany khua in Jerusalem lei ah kal aa thawh tikah khin khi sen te umnak khi Bethany khua si. Hika i la fate a auhnak hi Petfat khua tiah an auh i Bethany in Petfat ah Petfat in Jerusalem ah khan a kal ding an si. Cu tikah cun Petfat khua an phak tikah Jesuh nih cun zultu pahnih kha thlah hna i la fate vong lau law cucu kaa cit lai ti kha tawinak in cun la kha a vong lakter hna. Hihi Matthai pakhat nih a chimnak ah cun zeiruang ah dah hihi nanmah nawl in nan lak tiah an in ti hna si si ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti lai tiah a ti hna. Khakha zeiruang ah dah kha bia thengte kha Jesuh Khrih le zultu nih khan a donghnak ni ah an char ṭhan i a tak in a can kan ti si ahcun Bible cahlun chungah Jesuh kong an rak chimnak Micah te hna, Isaiah te hna, Zekhariah te hna nih a donghnak ni ahcun khamhtu cu Jerusalem ah hin sunparnak he a lut lai i laa fano te aa cit te lai timi chimchung bia kha hong tlinnak ding caah Jesuh Khrih cu Messiah taktak a sinak kha a hon fehtermi thil kha a rak si. Hi thil hna cuanh lengmang tikah hin Jesuh Khrih Jerusalem khua Bethfat khua a lut in laafa hna a rak i citmi hi zoh tikah ruah lengmang tikah hin minung thluak nih a phakmi biatak a rak si lo. Minung thluak nih phak khawh dingmi biatak a rak si lo. A ruang cu hi thil vialte hi a cang te lai tiah kum za tampi Jesuh a chuah hlan ah rak chimchung bia vialte kha tling khitkhet tein a van tlannak kha a si. Bethany hihi laafa te an laknak hi Bible thiammi pawl nih Olive tlang ni chuah lei kam Bethany hei naih deuhnak ah khin siseh law dawh i hihi Jerusalem in meng 20 le meng 7 hrawng hla seh law dawh ti zong kha knowledge caah an timi a si. Kan van next a si ahcun van kan ṭhial piak to. Cacun Jesuh Palm Sunday kong hi Luke 19, Luke ngan 19, 11 in 44 kar, cun Matthai 21 a hme pakhat in 11 kar ah khan fiang tein kan hmuh lai. E van kan nek piak law. Hi tum hna in an don ni nak tuanbia chungin hin Bible nih biatak a kan chimhmi tampi chungin thil panga te tuchun ah hin kan van langhter lai. Ka bia ka kir si ahcun nan thinlung nan thlarau kha ong ve ding kan sawm hna. Atu. Thlarau zungzal nunnak thlarau ram tiang zong tuanbia a thlengtu zarh a si. Cucaah cun a sunglawi khun i hi caan ah hin kan nun hi Bawipa sinah biatak in kan pek khun dingmi kha a rak biapi ngaingai. E Palm Sunday chungin kan hmuhmi cu pakhatnak ah Bible nih timi cu mi vialte nih tumṭeng kha an khiah i kutsuk hna kha an khiah i Jesuh Khrih cu sunparnak pek in an Hi si. Hi la fate Jesuh Khrih nih aa citnak a ruang cu Messiah Jesuh Khrih cu Messiah hrimhrim a si ko i prophet hna nih an rak chim chungmi pa kha a si ko ti a tlinnak ding caah a si. Jesuh Khrih nih Jerusalem luhnak ding caah la cit dingin aa thimmi hi Israel khamhtu siangpahrang nih cun la cit in Jerusalem ah a lut te lai timi chimchung bia a rak um caah a si. Cucaah phundang kan chim si ahcun Jesuh cu zumhtlak Pathian kan sualnak man kan thih dingmi nak chungin a kan khamh khotu, a kan tlanh khotu sinak kha la fate aa citnak nih hin a thar in a langhter ṭhan. Bible biafang hman ning in kan zoh lengmang tikah fiang tein kan theih khawhmi cu siangpahrang le a biapi deuhmi minung pawl hna nih ropui ngai in khuachung ah an luh tikah hin la hi zeimawzan ah an i cit ṭheo tawn ti hi a si. Hi la an i citnak nih hei langhtermi mi nih automatic bakin an theih tawnmi cu zeidah si kan ti si ahcun hi nihin ah kan khuachung ah a lutmi siangpahrang pa cu ral kanmah thah duh ah rami si loin kanmah daihnak pek dingah rami a si ti kha an i citmi la zoh in khan theih khawh a rak si. Phundang kan chim si ahcun nihin ni ah kan khua ah la ci tin rong lut mi rang he rong luh si ahcun kan thah lai ti kha lang e la a ci si si ahcun kanmah he daihnak ser duh ah a rong lut mi pa si ti kha hi la citnak nih hin a langhter tawn. Cucaah cun Jesuh nih la aa citnak chungin kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih cu Isaiah chung kan hmuh bantukin daihnak siangpahrang a sinak kha fiang tein hika ah hin a tak in a hong tlingmi kha a si. Cucaah cun Zekhariah a ngan pakua a hme pakua ka van relmi kha i lawm ko Zion fanu, fakpi nau tuah Jerusalem fanu, zeicahtiah zohhmanh khi na siangpahrang cu na sinah a ra lio cang khi, amah cu teitu a si i teinak cu amah ta a si. Toidor tein la cungin la fanote cung ah i cit in a ra tiah Jesuh chuah hlan kum 400 leng ah Zekhariah nih rak chim chungmi biatak kha hi hmun ah hin a tlingmi si. Tucaan ka tawn ah van tenh ta ka duhmi cu Jesuh hi kan caah kan thlarau daihnak siangpahrang taktak a si ti hi hi la citnak chung hin kan hmuh khawh. Pathumnak ah mipi nih hin Jesuh an van don tikah zeitindah an ti kan ti si ahcun Hosana Hosana tiah au in an donnak nih hin hi kan donmi pa hi mi khamhtu taktak Messiah siangpahrang taktak cu a si tiah an thanh a si. Jesuh cu siangpahrang a si tiah an aupi kha a si. E Hosana a sullam hi kan nih worship hna in cun kan sak lengmang ko e. Thei lomi kan tam ngai te. Interview hoi hna cu tuchun zong he cawnpiaknak sal in tuah hna ning law thei ngaimi nan lo lai nan palhmi nan tampi men lai. Hosana ti hna hi thangṭhat ah kan rak ruah e. Hosana hi thangṭhat a rak si lem lo. Hosana taktak i a biafang i sullam cu ka bawm tuah Bawipa ti khi rak si. Phundang kan chim si ahcun chanthar holh in cun ka khamh tuah Pathian ti khi rak si. Cucaah hi zawn ah Hosana Hosana tiah an aunak nih an i theih lo kar langhtermi cu Jesuh Khrih hi khamh khotu Messiah a si ti kha ropui taktak in a donghnak zarh ah vawlei ah zapi te theih in vawlei mi vialte nih theih in Jesuh cu khamh khotu siangpahrang a si tiah an rak aupinak kha a si. Cucaah cun an kaa cun Hosana atu kan khamh tiah an au ko nain an thinlung nih a rak hngalh taktakmi tu cu vawlei siangpahrang peng kha a rak simi tu kha an palhnak a si. Vawlei harnak in khamhtu ding siangpahrang an hngah lio caan a si caah khan saltannak hremnak chungin khan khamhtu ngaih lai cu an i ngei tuk lio caan a si caah Jesuh rong luh tikah khan khuaruahhar a tuahmi vialte an tuak tikah Messiah si ti an zumh khawh. Chimchung bia vialte annih cu an zah dih cu mu profet bia pawl cu chimchung bia vialte an tuak an tuak an tuak tik zongah hi pa cu Jesuh bak si ti kha vawlei knowledge in vawlei hngalhnak in cun Israel miphun pawl nih hin an rak pemh tuk ko. Amah belte cu hihi Jesuh bak si tiah an rak theih ko bu ah an thinlung kha Jesuh cohlang dingah a rak i tim lam lo hi caan hi. Cu tikah Pathian nih hmuitinh dangpi he Jerusalem mi pawl nih Judah mi pawl nih an ruahnak ah cun vawlei hremnak chungin a kan luattertu siangpahrang tiah an bawh lio caan ah Pathian he an rak i luainak tu cu Pathian khuaruah he an rak i khah lonak tu cu Pathian program ah cun Jesuh kha vawlei saltannak vawlei Rom uknak teipiak ding ah a rak ra lo i sual saltannak chungin luatter ding tu ah a rak ratnak kha a rak si. Kha biathup kha Judah miphun hna nih hin an rak thei kho lo. Jesuh Khrih bak a si, khamtu bak a si tiah cun an ruah nain sual tannak chungin sual saltannak chungin zungzal kan khamhtu ding a si tiah an rak hmu kho lo i vawlei cung harnak in a kan luattertu Messiah a si lai ti tiang lawng kha an rak hmuh khawh. Cucu khoika ah dah Hosanna timi kha an hei lak kan ti si ahcun Salm nih a rak chim chung cangmi Salm 118 hme 26 i Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah a pek hna. Bawipa biakinn chung in kannih nih thluachuah kan rak in pek hna an timi kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi hika zawn ah hodah a si kha kan theih chap khawhmi cu Hosana Hosana tiah an donnak nih hin Jesuh cu sual khamh khotu Messiah taktak a si tinak kha an thanhnak kha kan hmuh. Rom pahra pahra zongah ziru si loin Rom pahra pahra si. E nan kan Jesuh cu bawi a si tiah nan ti ahcun nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sin ah thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai timi Paul nih a nolh chapmi liannganmi Pathian a sinak khamh khotu Pathian a sinak kha hi zawn ah hin an rak aupi kha a si. Palinak ah Jerusalem ah cuticun sunglawi taktak an don lio ahcun kannih zapi caah cun sunpar ngai in don ahcun i lawmh tuk ding a lo nain Jesuh Khrih cu rak i lawm lo. Zeidah a ruah kan ti si ahcun Jerusalem khuapi cu a zoh a zoh i a rak ṭap. Ka ruahhar ngai si. E Bible nih Jesuh nih mipi nih lunglai taktak in an don, aw thang taktak in sunparnak an pek cuahmah lio ah hin a thinlung in a hngalhmi cu nan ka thangṭhatnak hi caan sau a rau ding a si lo. Hi ti thangṭhatnak atu ah sunparnak he a ka dongmi vialte nih hin caan tlawmpal ah hnu nan ka chit lai e, nan ka zamtak lai e, nan ka leirawi lai e, vailamtahnak ah nan ka thah lai ti kha Jesuh nih fiang tein a hngalh. Ka nawn ah hin biathup kan van panh khawh rua, kan van purh khawh rua tiah ka ruahmi cu Judah miphun bantuk hin Jesuh kong hi theih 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 i mi khamhtu fapa a si tiah thluak in hngalh khawh a si. Sihmanhsehlaw cu Jesuh cu thinlung taktak in zul loin ralchanh i vailam ah tahtu si hi zumtu nun ah hin a fawite. Zeitluk in dah thlarau khamhtu an herh kha fiang tein Jesuh nih an nunnak kha zoh i a hmuh ko nain anmah thlarau khamhnak a herhmi vialte nih khan thlarau khamhnak an herh kha an hngal lo i Rom pennak chungin luat fangfang lawng kha an duhmi rak si. Nihin ni zong ah zumtu nanmah kanmah vialte hi nihin a thiangmi zarh ah hin Jesuh nih thlarau a kan zoh tikah hin hika hmun i tuzan tuchun pumhnak rami vialte kan nih hi Jesuh nih kan zoh seh law oh hi fale vialte hi vawlei cung harnak pawcawmnak chungin luatnak lawng a ruatmi maw an si an thlarau taktak luatnak dah a duhmi an si ti hi fiang khitkhet tein a kan hngalh lai si kaw ka ruahnak ah Jesuh Khrih hi a kan zoh a kan zoh ah hin a ṭap kho men. Cucaah nihin kan nunnak hi zoh lengmang tikah thlarau khamhnak kan herh zeitluk dah kan herh tinak nakin vawlei cung tlamtlinnak caah kan nun hi a buai deuh cang. A busy deuh, khua a ruat deuh, a tuaktan deuh i a lungre zong a thei deuh. Cucaah cun vawlei mi nih zeitluk in dah thlarau khamhtu kan herh kan hngalh lo i kanmah zawn ruahnak ruangah kan duhmi hmuh duhnak Pathian ah Pathian kha kan ruah men i kan fuh khi Bawipa nih a zoh tikah a lung a kuai i a celh tawn lo. Tony Evans nih cun Pathian hi vending machine bantuk ah kan hman e ti. Vending machine timi cu rian ṭuannak nan kal i fangkhat ca te nan ken i nan van rawn i cit nan van rawn i nan duhmi pakhat nan van hme pung te a rong tlami seh te kha si. Pathian hi mi tampi nih cun kanmah duhmi tlintertu dingmi kan ti hal ti ah ti va laknak phun sawhsawh seh bantuk ah a zummi tampi kan um. Kanmah lungretheihnak va luattertu men ding fangfang, kanmah phundang kan chim cun selfishness, kanmah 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 ca rumro i tlamtlinnak ding caah miracle bantukin thil khuaruahhar tuahtu Pathian fangfang lawng in a zummi hi kan rak tam ngaingai. Hi bantukin mah hmuhnak lei ca lawng ah Bawipa kan zumh si i kan thlarau khamhtu Pathian bantuk kan hmuh lo si si ahcun Bawipa he a kan zoh a kan zoh ah hin a lung a kuai tawnmi a si. Luk 19 41 42 ah khuapi cu a hei naih chin lengmang i a hei hmuh tikah a ṭah i a ti. Nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal sehla cu mu tiah Jesuh nih Jerusalem khua cu a ṭah. Sihmanhsehlaw cucu na hmu kho ṭung lo a ti. Kanmah kan nunnak ve tak zong hin hin nei ah hin a dai kho lo. Pawcawmnak kong ah lungre thei, thil tampi dam lonak kong ah lungre thei, innchungkhar kong ah kan lungre thei, fanau kong ah nu le pa kong kan lungre thei. manh lo taktak in kan nun hi a hrum ai, a vui a vuivai, a buai bai lengmang i hi caan ah Jesuh Khrih nih a kan ti tawn laimi cu aw nihin ah hin daihnak caah maw zumtu hna nan herh taktakmi zeidah a si ti hi hei hngal law cu mu tiah Jesuh thlarau nih hin nihin ni tiang te hi a kan cawnpiak. Jerusalem a van nolh chapmi te a sunglawi tukmi cu sihmanhsehlaw cu na herh taktakmi daihnak pe khotu cu nihin ni ah hin na va hmu kho lo dah ti kha Jesuh nih Jerusalem a ṭahnak a si. Cucaah kan van lanh a si si ahcun a panganak ah Jesuh hi hi Palm Sunday chung kan hmuhmi cu minung ruahnak minung ruah khawhmi nak nakin a ngan deuhmi Pathian a si ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Phundang kan chim si cun Israel pawl nih cun vawlei an nun lio ah an tonmi ral chungin ral dohpiaktu dingmi Pathian tuchan zumtu dirhmun kan chim si ahcun kan pawcawmnak kan hal tikah tlamtlintertu ding kan zawtnak kha chungin damnak hmuh duh ah kan biak tikah a kan damter lai ti tiang lawng vawlei tlamtlinnak vawlei ral dohpiaktu Pathian ding menmen lawng in khan Jesuh Khrih hi an rak hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hmuh dan tu cu sualnak nih a chuahpimi zungzal nunnak phundang kan chim si ahcun sualnak nih a chuahpimi zungzal thihnak ral dohpiak i zungzal nunnak pek ding tu ah Jesuh Khrih kha a rak rami a si. Hi vawlei kan harnak vialte chung hin serem tein chiah ding kha Jesuh timhmi rak si lem lo. Na thlarau ka thlarau zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah thihnak ṭhawnnak tu kha dohpiak dingah a rak rami Pathian a si. Cucaah cun Jesuh hi phundang kan chim si ahcun zungzal caah zalak in amah nih rai a thawinak a tuahnak caah a tuah cang caah khan kannih cu thihnak chungin kan luat khawhnak zong hi a si ti kha kan theih zungzalmi thawngṭha a si. Johan 11 25 ah Jesuh nih Martha kha a van timi cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah ka zummi paoh cu a thih hmanh thi sehlaw a nung ṭhan lai tiah ho a sinak kha a van fehtermi a si. Cucaah cun donghnak ah ka hi panga chungah a donghnak te langhter ka duhmi cu nangmah le keimah nih Pathian kan hmuh ning le Jesuh nihin ni ah thawhṭhan caan ah Palm Sunday caan ah Jesuh tuanbia kan theihnak ah hin hna theih menmen tiang le cawnpiaknak ruangah Bible kan rel ruangah theihmi level tiang kha va fian khi cu fawi ngaite. Sihmanhsehlaw khi hnu lei ah a ummi biatak sual ral dohpiaktu Jesuh Khrih a sinak co khawhnak hnga ding tiangin thlarau mit au hi zumtu kan nunnak ah hin a har tawn. Sihmanhsehlaw cuti in hi kan tuah lengmangmi thawhṭhan le Palm Sunday hnu lei ah a rak ummi biatak hngalh khawh tu kha minung kan luatnak taktak a rak si. Cucaah cun tuchun zongah cun cu thil cu kan pemh khawhnak hnga ding caah a thar in kan sawm hna. Kha vialte Palm Sunday kha ka chim ciami he nunnak ding ca i lak a phumi thil kha ka von chap a si ahcun hi Jesuh rat lio ah sunparnak he a luh lio ah hin Judah pawl nih an ruahchanmi Messiah muisam te kha tling deuh in ka van chim si ahcun ralkap ṭhawnnak he ra in Rom cozah uknak hi a kan hrawhpiak lai tiah an ruah. Ralkap ṭhawnnak a rak ken lai i Rom ralkap vialte hi a kan dohpiak dih lai tiah an ruah. Cun Rom nih a uk hna lio ah hin dinlonak tam tuk caah atu kanmah Kawlram nih a kan uk phun khi si. Mah tein hmatpung ṭinva tuah zongah tangka pek hauh phun khi si. Mah sual lo ruang zongah tangka pek in palek nawl a hauh lengmang phun khi si. Khi bantuk in Rom cozah nih a uknak hna hi a din lo tuk tikah Messiah an i ruahchan. In a kan uk lai i hawinak in mithmai ṭha a kan pek deuh lai ti hi an i ruah zungzalmi a si. Ka bia ka kir si ahcun Jesuh tu cu Rom cozah tei dingah ra loin sualnak tei ding tu ah a rak ra ai. Rom cozah he ral doh dingah Jesuh cu a ra lo i Pathian le minung aa ṭhen cangmi, minung i zuamnak in aa rem ṭhan kho ti lo dingmi Pathian le minung karah a cangmi sualnak nih chuahpimi ṭhennak tu kha remter ṭhan dingah a rak rami Jesuh Khrih tu a si. Mi vialte nih Hosanna tiah an aumi cu profet bia tlinnak ah si tiah Ka langhter cang bantukin hi an aumi hi a idea cu a hmaan ngaingai. A ruang cu Jesuh Khrih hi khamh khotu a si ti kha a langhtermi biafang si caah a hmaan tuk. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah Jesuh cu anmah sualnak caah vailam cungah thi ding a si kha, vailam cungah thi dingmi Jesuh Khrih a si kha, kha Hosana Hosana tiah a dongmi pawl nih khan an rak hngal kho an rak hngal lo. Ralkap he ṭhawng taktak in Jerusalem ah a rong luh lo tikah cun an ruahmi he khan aa kaih ti lo i mi sawsawh menmen tein a rong luh tikah cun an ruahnak he khan aa kaih ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh cu Messiah taktak a rak si caah ropui taktak in a lut lo nain Pathian program tlinnak ding caah cun cuticun mi, mi sawsawh men tein a lut nain khan sunglawi taktak in mi vialte nih khan an rak dan ko. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah anmah ralchanh ding Jesuh Khrih nih amah a ralchanh dingmi lawngte an si kha a hngalh ko hna nain mipi a dongmi vialte nih cun Jesuh Khrih hi tu ah sunparnak kan pek nain caan tlawmpal ah kan ralchanh lai ti kha an rak hngal lo. David fapa atu kan khamh tuah tiah an au. Salm 118 chung kha an lakmi si ka langhter bantukin David fapa kan khamh tuah tiah nain Jesuh cu aho a si an hngalh lo i an hngalhmi Jesuh kha a fiang in an zum fawn lo ti he fiang tein kan hmuh khawh. An zumhnak ahcun phundang kan chim si ahcun hi Messiah bak a si tiah hei hngalhnak lei zumhnak ahcun an dirhmun hi a hmaan nain luattertu dirhmun an hmuhnak ah a palh. A ruang cu an sualnak luattertu Jesuh in hmu loin vawlei harnak luattertu Pathian tu in an hmuh, cucaah an palh. Cucaah cun palh zumh in Jesuh kha an rak zumh caah caan tlawmpal ah cun Jesuh cu Rom pennak chungah, Rom cozah kut chungah chanh a si tikah an rak fian dan kha a rak hmaan lo tikah khan Jesuh hnu zul in an dir ngam ti lo. Pilate hmaiah Barnabas ma kan thlah lai, Jesuh dah tiah Rom kut taktak ah a phak i ral he Rom kha a teipiak hna ti lo tikah cun aw, hi pa hi kan palh cang hi ta ti an ruah i Pilate hmaiah Jesuh maw kan thlah lai, Barnabas dah ti ahcun Barnabas thlah ko, zeicaah hi bantuk minung hi kan siangpahrang sinah si ding ah kan duh lo tiah an au. Minung nih hin kanmah duh ning in rian a ṭuanmi thil a tuahtu Pathian lawng he biak kan duh. Nihin kan nunnak zong ah hin zoh u law kan dihlak te hi Pathian hi kanmah tining tein rian ṭuan sehlaw cu kan duhmi paoh, kan halmi paoh kan pe sehlaw cu fawi tuk in kan biak dih ko lai. A ruang cu Bawipa inn kan pe phuk a kan pek hnga. Bawipa kan zawtter hlah, kan zaw hnga lo maw? Bawipa ka fale fimter dih hna, an fim dih hnga. Cu bantuk Pathian a si cu kan duh ning in rian ṭuan seh law Pathian kan ṭanh tuk lai ning hi khuaruahhar a si. Sihmanhsehlaw minung nih kan rak huat bikmi cu kan duh ning in rian a ṭuan lomi Pathian biak kha a si. Judah miphun pawl nih cun an nunnak ka zoh tikah hin hi bak hi Messiah a si ti an hngalh ko na nain an duh ning in rian a ṭuan lo caah an cohlang duh lo. An tuanbia an zoh, an Bible an zoh i Messiah bak a si ti an theih ko nain anmah duh ning in Rom cozah a teipiak hna lo caah vailam ah an thah salam ko. Jesuh nih Rom kha hrawk dih seh law ti an duh nain a hrawk lo, bia kha ka nolh si cun maw, an sualnak vialte le mi depde an sinak vialte tu kha hrawh a timh tikah cun an ai a puang tuk. Zumtu kan nunnak zongah hin aa ngaimi cu Bawipa hi kan caah ṭhatnak lei thluachuah petu in kan hmuh caan ahcun thangṭhat a fawi ko nain na sualnak i ngaichih tiah a kan ti ah hin cun a fak. Kan nun hi Bawipa biatak nih a van tongh tikah khan cun kan celh ti lo i ralchanh hnutlei zamtak kan i thawh tawn. Ka nolh si ahcun Jesuh nih anmah zumh ning le duh ning in khamh a tim hna lo. Nangmah le keimah zong hi Jesuh nih kanmah duh ning, kanmah ti ning in khamh a kan tim lo ti kha langhter ka duh. Phundang kan chim si ahcun Jesuh hi lenglei daihnak Jerusalem sinah Judah miphun sinah lenglei daihnak pek dingah ra loin zungzal Pathian he remternak ding tu ah a ra i Cu Pathian he zungzal remnak nih a chuahpimi thluachuah rosung pek ding a rat hnawhchanmi a si. Nihin zumtu zong damnak, rumnak, hlawhtlinnak, lawmhnak le vawlei thil kan duhmi vialte petu ding Jesuh lawng kha zulh kan duh tawn. Kanmah duhnak a tlinter chung le kan di riamter chung paoh cu Jesuh cu bawi a si tiah fawi tein kan au kho ve. Sihmanhsehlaw ni tlawmpal ah kanmah ruah ning in thil a kal lo tikah zamtak kha rak fawi tuk ve. American pawl nih Pathian an kaltaknak ah pakhat te ka lung a ka tawng ngaimi cu Pathian kan zumh ahcun kan za a long lo tuk maw? Tuah hlah u a timi a tam tuk caah privacy um lo an ti cu. Anmah privacy kha Pathian biatak nih a hei donh cang tikah cun Jesuh kha a ṭha ti cu an hngalh ko nain anmah zalonnak kha zu ding hlah u ti hna, vak hlah u ti hna, vawlei thil tlaihchan tuk hlah u ti hna tikah cun an ruah ning he aa ralchanh caah khan Bawipa hi an kaltak tawn. Cu ve bantukin cun nangmah le keimah zong hi nihin ni thengte ah hin kan thlarau caah zungzal nunnak pe dingmi Jesuh nih vawlei thil tlaihchan tuk hlah u. Bawipa Pathian tu hi daw deuh, thil dang vialte nang Pathian tu tlaihchan deuh ti a von kan timi biatak nih a kan tongh caan tikah cun zumtu kan nun zong hi kan kaa nih a zamtak lo zongah kan nunnak nih hin Bawipa hi a zamtak ṭheo. Rom pawl cu Pathian biami an si lo i an puarhrang tuk i Israel hna nih an rak ṭih zong hi an mawh lo. Sihmanhsehlaw Bawipa program a rak ummi cu hi Rom pawl nih hin Israel mi pawl, Judah pawl hi zungzal in an uk hna lai lo. Rom pennak cu rauhhlan a ka hrawh lai ti kha Jesuh nih a rak fian tuk. Cucaah cun Judah mi pawl nih hin chikkhat Rom saltannak chungin harnak chungin luatnak nakin zungzal sualnak sal in luat hi an herh deuh ti kha theih. Cun kanmah zong hi nifatin te kan nunnak ah nihin ni ah hin Bawipa ha kan ṭhentu thil tampi a um lai. Sihmanhsehlaw kha chungin khua kan ruah ding a herhmi cu nihin ni ah kan tonmi harnak, lungretheihnak, fahnak, kan nunnak a tling seh ti kan duhmi vialte hi chikkhat ca lawng a si. Bawipa nih pek a kan duhmi cu zungzal thlarau luatnak a si ti hi theih ṭhan lengmang kan herh. Jesuh nih sual ṭemṭawnnak chungin chuah a kan duh i minung nih Jesuh cu kanmah duhmi tlinnak men ah kan zumhmi chungin khan Jesuh cu sualnak chung kan luattertu duhtu Pathian a si ti kha nifatin te hi kan i tharchuah lengmang a hau. E, mipi nih an don tikah Jesuh siangpahrang a sinak cu an thanh a si nain an thinlung put kha a hmaan lo. Kan lungput kha a hmaan dingmi kha a rak biapi tuk. Pathian caan a tlin tik tu ahcun Jesuh Khrih hi mi vialte nih bawi a si tiah kan thanh caan kha le kan biak caan kha phan taktak te lai. Philippi ah nikum Pastor Tial Hlei Mang na kan cawnpiak mi tukum kan cawn cuahmah mi Philippi 2:11 zongah khan Bawipa Jesuh Khrih rat ṭhan te tikah cun mi vialte nih khup vialte nih hmai an kun lai i Jesuh cu bawi a si tiah an ti te lai a ti. Jesuh hi voi hnih ra lai i voi khatnak rat cu misual vialte khamhnak ding caah a si. Sihmanhsehlaw voi hnihnak rat te tik ahcun Jerusalem an rak don bantuk tein Jerusalem khua lawng si ti loin vawleicung sermi vialte nih don a si cang te lai i Jesuh cu lianngan bik siangpahrang a sinak kha ṭhawnnak in vawlei he a pen caan a phan cang te lai. Biathlam a ngan panga pariat 14 na rel si ahcun Johan nih hi Jesuh rat ṭhan i sunparnak a hmuh lainak kong kha fiang tein a detail bak in a kan ṭial piakmi kha a um. Cucaah cun a donghnak te van langhter ka duhmi cu atu chawnghlang zong kan rel kha Jerusalem ah cun sunglawi taktak a van luh tikah zeidah an i hal colh ti a si cun Matthai 21 pahra hlei khan na rel si ahcun mipa hi hodah a si ti an hal cu anmah le anmah kha ka khuaruahhar ngaimi cu atu bak i Hosana Hosana tiah mah nih don cuahmah ko mi Jerusalem bak i mi hodah si ti hal hi cu a va mak ke Laimi an lo ve ka ti. Kanmah Laimi zong hi Hallelujah min ti ti praise and worship sak biak an nazar fatin te Jesuh cu bawi si tiah au ko bu ah hin ti Jesuh hi hodah a si ti hi fian lo a fawi te. Ah ka tuah len ko mi Jesuh ka biak i ka thangṭhat lengmang mi Jesuh hi hodah a si ti hi ruah zong a fawi te. Hi zawn ah ka langhter mi cu duhmi cu Jesuh sunpar Jesuh cu sunpar tuk in Jerusalem i a van luh taktak ti ah cun mi vialte nih cun hodah a si tiah an i halnak nih a langhtermi cu Jesuh hi hoset dah a si ti taktak kha an rak fiang lo i thluak hngalh lawng in Jesuh hi an rak hngalh ti kha fiang tein a lang. An rak aumi kha thinlung tak in a rak si lem lo i Jesuh zong an rak hngalh taktak lo zong kha hi zawn ah hin a fiang. Jesuh cu bawi a si tiah an van au dih sin bak ah khan an aumi kha zei a si ti an hngal lo i Jesuh cu hodah a si timi biahalnak nih khan an nun hi a dawi colh hna. E ka zawn ah van tan ta ka duhmi cu nangmah le keimah zong hi Khrihfa an kan chimh lengmang bantukin Khrihfa sawsawh si fawi te i Christmas ah Jesuh chuak ti theih zong a fawi te i April thla ah Jesuh a tho ṭhan ti zong hi theih zong a fawi te i atu bantukin Palm Sunday hna si ti zong hi Bible te an kan cawnpiak lengmang ca khan theih zong fawi te i thawh ṭhan ni hna i hin aw Jesuh thawh ṭhan ni si tiah i lawmh ngai zong a fawi te sinah hin tlolh a fawite ṭhanmi cu Jesuh hi hodah a si ti hngalh taktaknak kha hngal lo pi in um a fawite. Jesuh ho a si ti hi na hngalh lo ahcun na zum kho taktak lai lo. Thawngpang sawsawh, mi chimmi sawsawh an Pathian zumh taktak, nunnak pek in i tlaih taktak hi rak fawi lomi si. Hodah a si ti hi fiang tein mah nih hngalh a rak hau. Hngalh taktak ding kha an rak timh lo caah Judah mi pawl zong nih hin an tlolhnak a si. Cucaah cun ka ruah tawnmi cu zumtu hna zong hin Jesuh hi hodah a si ti hi kan hngalh taktak khawh nakhnga ding caah hin fuh le panh le kawl hi a rak biapi ngaingai ti hi langhter ka duh. Isaiah paruk pakua pahra kan hmuhmi cu Israel miphun pawl kha Isaiah nih rak timi hna cu nan lung a hak tuk. Nan lung a hak tuk. Nan theih nan hna nih a theih lengmang ko nain pei nan theih khawh taktak lo cu mu. Nan mit nih a hmuh lengmang ko nain pei nan fian lo cu. Cucaah nan lungthin a hah tuk caah a si. Khrihfa zong phungchim peng pumh peng ko bu ah hin kan lungthin a rak hah tuk tikah hin Jesuh hi ka thlarau khamhtu Messiah a si ti pemh taktak le hngalh taktak hi a rak har khunnak hi a si. Cucaah cun Jesuh thawngṭha an theih, khuaruahhar a tuahmi an hmuh, a thiangmi sinak zong an ngeih ko an hngalh, an theih dih ko bu ah khamhtu sinak le an nunnak ah bawi siter ding hi cu Judah pawl nih hin an rak duh hrimhrim lo i vawlei thil nih a ṭem dih hna. Thilri an tlaihchan, anmah diriamnak tiang lawng ah Pathian kha an rak duh. Cucaah cun vawlei pennak tiang lawng kha Pathian an rak duhnak nih khan thlarau pennak i khamh an sinak kha a rak hmuhter kho hna lo. Hihi ralrin kan herh tukmi a si. Jesuh kha vawlei siangpahrang ding ca tiang cu an cohlan khawh nain zungzal vancung siangpahrang a si tinak kha an rak cohlan khawh lomi nih khan Jesuh ho a si taktak kha a rak hngalhter hna lo. E Korin kuat hnihnak dal kua cang hlei nga te ah kan hmuhmi cu a sung tukmi a laksawng caah hin Pathian cu lawm zungzal ko a si tiah a ti. E Bible chungah hin Messiah ṭuh tampi an rak chuak i zeiruang dah Jesuh Khrih hi hi Palm Sunday ah hin sunglawi khun in an don kan ti si ahcun ka bia ka fun si ahcun Jesuh cu Messiah taktak a si ti kha Bible nih a rak fehtermi kha a thar in Jesuh hi Messiah taktak dawkaw a si, nan sualnak khamhtu Messiah dawkaw a si hi ti kha a tlinnak a si caah kanmah nihin kan zumtu kan ca zong ca zong hin a sunglawi tukmi a si. Thil thar in a thar in nan nunnak zongah si ṭhan ve seh, thei ṭhan ve u ti ka duhmi cu nihin Palm Sunday hi zarh thianghlim a si. Jesuh nih nangmah le keimah caah donghnak bik rian a ṭuan i a donghnak bik vawlei cungah caan a hman ni a si. Nihin ni ah hin Jesuh Khrih a tuarmi na caah a tuar vemi hi ruat ṭhan ve. Atu nai ka chimmi vialte kha cu Bible nih Jesuh cu zei bantuk dah si te lai tiah a rak langhtermi tlinnak kha si caah nolh ṭhan lengmang hmanh a hau ti ding khi a si lo bu ah a ni a caan si caah ka van nolh ṭhanmi a si. Cucaah cun kan herh tukmi cu Jesuh Khrih hi a thawngpam, a vuapvap, a Bible pumh hlasak in cun caan sau ngai te kan biak cang ko bu ah Jesuh hi hodah si set ti hngalh sual lo kha fawi te caah hi nithar ah hin Jesuh Khrih hi nangmah thlarau chanhtu dawkaw a si. Vawlei cung na pawcawmnak tlamtlintertu ding men in hmu hlah. Bawipa hi vending machine bantuk menmen in ruat hlah. Na caah nunnak pekin aan khamhtu Pathian a si ti kha tuchun ah hin langhter ṭhan ka duh. A ṭha bik in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Siseh, hla in siseh, thlacamnak in siseh, lawmnak biachimnak in siseh, thazaang nihin thlarau thazaang kan hmuhmi vialte hi nifa nan nunnak tu ah hmang hram ko seh.